Hello, nosy people. Mi is not a man weh like complain, yuh know. But mi cyaan believe seh Mums and Father come drive man way outta yonder fi pay people fi pick apple. Kiss man teeth, dem mussi mad. Unu a pay people fi pick fruit offa tree? Mums mussi forget seh a yard she come from. Den pon top a it, Father come talk bout him a go teach man how fi pick apple, bright and face. Him nuh know seh Jamaican run inna my blood and mi a di original Jamaican boss baby. Put mi down, put mi down. Rice, please don't forget mi heart. Come sister, look pon di nice big juicy apple weh mi pick, yuh better don't nyam it, yuh hear mi? Den pon top a it, dem people yah cheat, yuh see. After Mummy never seh go, dem bolt off. Think dem can beat mi. Unu never read di book, The Tortoise and the Hare? Mek mi tell unu something. Slow and steady wi always win di race, yuh hear mi? Man a natural born champion. Mi a di original super new Jamaica Olympian. Man faster than Usain Bolt, yuh hear mi? Mi a go beat da record deh.